Tere kõik sõbrad, rõõmsad tervitused Torontost, ammu pole näinud. See oli liiga kaua aega tagasi, kui viimane Toronto päevik sai valmistatud, aga seda suurem rõõm on nüüd taas kohtuda. Mitte seda, et meil ei oleks vahepeal midagi huvitavat toimunud või poleks midagi salvestanud, aga seda päevikuks kokku panna, see võtab oma aja ja lihtsalt tegemiste kõrvalt ei ole selleks mahti ja jaksu olnud. Aga täna me kohtume ja räägime täna ka või näete päris palju asju, mis on seotud loodusega, nagu vist juba traditsiooniks on saanud. Tänase päeviku lõpus on üks väga eriline kohtumine. Monika on tahtnud selle tegelasega kohtuda pikka aega, aga pole juhtunud. Aga ühel õhtul see võimalus oli. Aga kellega me kohtusime selles siis juba päeviku lõpus? No, rääkides loomadest, siis opossumid ja pesukarud ja rääkimad jänestest, oravatest, need on sellised tavalised, nüüd te olete kõik juba meie päevikutes kohanud. Mõned päevad on jalutanud meie hoovist läbi ka ümiseja, groundhog ja veel kindlasti mingisuguseid tegelasi, kui kassin aeda, siis lendas koolibri, jõi minu kastmisvett. Nii et igasugused toredaid tegelasi on siin, aga täna alustame hoopis ühe lillega, mis loomulikult siinsete jaoks on täiesti tavaline lill, aga meie Eestist tulnutuna polnud sellist lille enne näinud. Ja see lill on Trillium erectum ehk eesti keeli püstine kolmiklill. Ja ilmselgelt on põhjus, miks ta nimi kolmiklill on tema õige kroonlehtedes, need on 3 tükki. Ja minu jaoks, ma just mõtlesin, et kevadised metsaalused on Eestis sageli valged ülastest, et siin midagi sellist ei ole, aga on küll. Trillium on täiesti mõnes mõttes ülase asendaja siin. Miks ta oluline lill veel on? Trillium on Ontario sümbol. Kuigi neid lilli on ka meile lähemal, aga sõitsime mõnekümneid kilomeetrit Torontost välja, et just näha metsaalust, mis on valge nendest lilledest. Ühel toredal päeval käisime taas ühes Toronto paljudest parkidest, aga Tommy Thompsoni park on mitmes mõttes erakordne. Et see on suuresti inimtekkeline. See on tehispoolsaar, mis on ehitatud Ontario järve siis algse plaaniga kaitsta lainete eest, ehk lainete murdjana Toronto sadama heaks. 1950. aastatel alustati hoogsalt järve täitmist ja tänaseks on tegu väga haruldase rikkaliku taimestiku ja loomastikuga või õigemini võiks vist öelda linnustikuga alaga. Et väidetavalt on seal üle 300 erineva linnuliigi. Ja parki sisenemisel on selline tahvel, kus on siis kirjas, keda keegi sellel näiteks nädalavahetusel näinud oli ja neid oli seal päris palju. Meie sinna kahjuks kedagi uut lisada ei saanud, sest nimekiri oli päris põhjalik. Blackbird fly into the light of a dark black night. Blackbird fly, blackbird fly into the light of a dark black night. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. 'Cause all your life you were only waiting for this moment to rise. Üks väga tore aeg oli meil taas Simcoe järve ääres ja seekord Helen viis meid oma kaatriga sõitma. Flying high, you know how I feel.
sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Ooh, ooh, ooh. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Ja üheks sihtpunktiks, enne kui me Simko järve mõnusi nautida saime oma ihuga, sõitsime huvitusse paika, see on Laguna City või Village, mis on taas inimeste kätetöö. Ungari päritolu Laszlo Solt ostis soodsalt, paljude jaoks täiesti mõttetu maa-ala 50 aastat tagasi, see soise rannikuala, ja ta tegi seda suure visiooniga, sest ta oli Euroopas näinud sarnaseid kuurortrajoone, kus siis tänavate asemel on hoopiski kanalid, ja siis ta hakkas täitma seda ala ja nii sündis Laguna City ja tänaseks on ta üliilusaks ja ülipopulaarseks suvilate piirkonnaks saanud, Simko järve oma Veneetsia, kus siis tänavateks on kanalid. Wake up and breathe in deeper than yesterday. Take on the morning like your soul's been remade. Roll down the windows, let your cares fly away. Good things are yours to claim, you don't have to wait. All across the sky, new mercies rise, and the future's bright. This is a new day. Everything bursting with hope, coming alive. This moment, you got a freedom. No looking back anymore. Open your eyes, it's coming. This is a new day. The old is gone away, the old is gone away. This is a new day. Don't let it slip away, don't let it slip away. You could be all across the sky. New mercies rise, and the future's bright. Siia vahepealsesse aega on jäänud loomulikult palju sündmusi, oli emadepäev ja mu ema, üks päev mu emal olema ju peab. isadepäev ja How deep the Father's love for us, how vast beyond all measure. veel üks väike imearmas pulm. Yes, I know I'm gonna be the one who's working hard for you. When the money
comes back home to you. And if I grow old, well, I know I'm gonna be the one who's growing old with you. But I would walk 500 miles, and I would walk 500 more to be the one who walked 1,000 miles to fall down at your door. Ja kuna me neid pulmaga seoses juba olime jõudnud Wasaga Beachile, kus see pulm toimus, siis see on maailma kõige pikem mageveega liivarand. Imeilus koht. Ja kuna me seal juba olime, võtsime mõned päevad, et sealkandis natuke ringi vaadata. Ja käisime ka Sinimägedes, mis on lihtsalt siin piirkonnas kõige rohkem natuke mägede moodi. No, Eesti mõistes ikka väga suured mäed, aga siin Kanada mõistes muidugi mitte. Ja seal asuvas, ma arvan, et see on selline paras turistilõks, selline matkaradade kompleks Scenic Caves, ehk siis natukene koobaste moodi asjad. Nad ei ole selles mõttes päris koopad, nagu me ette kujutame, et suured koopad, kus sa lähed siis sisse ja käid sadu meetreid või siis vähem. Pigem oli see selline suurte kaljulõhede vahel jalutamine ja kivide otsas ronimine, aga tore oli ta siiski ja vaatasime neid koopaid ja käisime Ripsillal ja mängisime minigolfi.
laps poeks läbi, mitte täiskas. Seal Scenic Cavesis kohtasime ka vanade tuttavate röövikutega, kes halastamatult söövad siin puid lehtedest tühjaks. Ja kui metsas jalutada, siis sajaks nagu vihma, tegelikult sajab ussikesi, natuke ebameeldiv, aga samas on ju nüüd iseenesest täitsa armsad karvased elukad. Ainult rootsud on järgi. Ja see puu on täiesti ära söödud. Ja nii nagu lubatud tänase päeviku lõpuks sellest erakordsest kohtumisest või vähemalt Monika jaoks väga erakordsest kohtumisest, minu jaoks oli palju erakordsem näiteks kohtuda vabas looduses kalkunitega. Kuidagi ootamatu oli minu jaoks jällegi siinsete inimeste jaoks, ma arvan, suhteliselt tavaline. Aga ühel õhtul oli päris tore kohtumine, nimelt tegime oma sörkjooksu ja korraga üks kilpkon kõnnib meist mööda. No tegelikult ei olnud päris niimoodi. Tegelikult meie kõndisime ja kuulsime, et keegi lehtedes krabistab. Ja seal ta oli kilpkon, keda Monika oli väga tahtnud näha, aga polnud näinud siin. Ja siin jällegi see, et nad vabas looduses on kuidagi meie jaoks erakordne, kuigi teadaolevalt neid on juba Eestis ju ka. Vot, selline kohtumine kilpkonnaga oli see erakordne kohtumine. Sellised lood, olge hoitud, meil läheb kõik siin hästi ja kui jumal lubab, siis kõigi sõprade tuttavatega saame ehk kohtuda augusti lõpus või septembri alguses juba Eestis. Ja teiselt poolt on minu roll täna juhtida ühiseid laule ja kui Laas juhatas meid rahvuslikule teemale seoses võidupühaga, siis võideldakse ja seistakse ikka vabaduse eest. Me tahame olla vabad. Ja me oleme tänulikud, et Eesti on vaba riik täna. Ja laulame koos selle laulu lehtedel, kui ta päris lõpus on, meil merevood on vabad. Proovime koos laulda seda laulu. Meil merevood on vabad ja rõõmsad midagi. Ja poolu pinnast uisku ega tormi, ei karda Eesti ring. Meil kalur merel võib vabalt vedada ja musta mulla kõust võib viidi võrsudaks. Jää vabaks Eesti meri, jää vabaks Eesti ring. Siis tuisku ega tormi, ei karda Eesti ring. Jää vabaks Eesti meri, jää vabaks Eesti ring. Siis tuisku ega